Башкортстан мусулмандары диния назараты карамагында катын-кызлар өчен махсус мәктәп ачылды. Онда һәркем килеп, нәзакәтлек серләренә төшенә ала. Мәктәпте оештыручы Эльмира Арсланова. Бұл мәктәптең максаты инде ул катын-кызның нәзакәтлеген үстерү, уның иске дөньяһын байытырга, уның иң гүзәл яктарын асырга, һәм дә менә инде безнең катын-кызларыбыз үзләренең урындарын белеп, матур итеп яшәһәләр, бүтән менә гаиләләребез бәхетле булыр ине. Катын-кызның урыны бит ул шул тиклем гүзәл. Бұл мәктәптә тегенеү, бәйләү, биҙәнеү, ашау серләрен өйрәнергә, гарәп, инглиз телдәрен алырга мөмкин. Һәр дәрескә укытучыларҙы, психологтарҙы, журналисттарҙы, табиптарҙы, яҙыусыларҙы һәм башҡа өлкәләрҙә уңыш ҡаҙанған гүзәл заттарҙы саҡыралар. Психолог Зәкинә Муллабаева әйтеүенсә, тәжрибәле остаздар һөйөклө ҡатын һәм әсә булыу серҙәрен дә аса. Хатын кеше ул аралаша, бик күп аралаша. Ирҙәр если ул барала эшләйҙә, ҡайта аларҙың эше күренә. Хатын кешенең бар мөхәббәте, аралашыуы, һөйләшеү аша, бар эшләре кеше менән мөнәсәбәт төҙөү аша күренә. Мәктәпкә килгән ҡыҙҙар ҡына менән тәндә һүрәт төшөрөргә лә өйрәнә. Сәләмәтлекте һаҡлау, балалар менән яҡшы мөнәсәбәт булдырыу, кейем һәм йәмғиәттә үҙеңде тотоу кеүек темаларҙа ситтә ҡалмай. Ҡатын-ҡыҙ ул үҙенең өҫтөндә көндән-көн эшләргә тейеш. Һәм был мәктәпкә килеп, үҙенең өҫтөндә эшләп, яңы дуҫтар табып, әхирәттәр табып, улар менән кәңәшләшеп, эшләһәң, үҙенең тормошоңдан да йәм табаһың бит инде. Һәм әлбиттә, үҙ өҫтөндә эшләү лә еңелерәк. Мәктәптәге курстар бушлай. Белем алыу, рухи, ижади, физик яҡтан камиллашырға теләгән һәр кем йөрөй ала унда.